kaalutusse korvana. 70 kilose betoonblokiga. Oma! Tule koru mösa. Mitte miski ei peata. Betoonblokk ka kukub käest. Oma! Kus siit nyt saab? Kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Siin on õppin mehet raisk. Heige varustus peab olema ja pole küsimust. Ma võin seda toru võtta. Võtta see toru! Oba! Näed, siin sussid ja... Siin on küll kellad. Endel või? Oma! Miks sa nii suure ringiga tulid? Igaks jooks, sest muidu on liiga igav. Hingega peab ikka asja tegema. Tubli. Jörgen Puis.